подготовил тебе подарочек. Смотри, сможешь унести? Абар иааит ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз аамҭа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз дара ргәазыҳәарақәа наигӡеит аҵаа бабаду. Акьанџьақәа, амаҭәақәа, ашәҟәқәа уҳәа доусы игәазыҳәара зеиԥшраз еиԥш аҳамҭақәа иоуит. Иҷыдоу ахәыҷқәа ироуз аҳамҭақәа иаразнак иаартны рыхәаԥшра рҽазыршәон. Сара иахьа аҵаа бабаду иасҳәеит акьанџьа Лола аҩны зцу сзааигарц. Абар сара исымоуп исҳәаз аҳамҭа, исзааигеит. Книжки просила, чтобы читать и там, чтобы что-то лепить. Вот это просила, и всё. Спасибо Дедушке Морозу, что он мне подарил подарки. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» абзоурала еиҿкааз акциа мҩаԥысуан абҵарамза 25 инаркны ԥхынҷкәын 27-нӡа. Сынтәа афонд аусзуҩцәа ахәыҷқәа рҟынтәи ироуз асалам шәҟәқәа 30 рыла еиҳан ҵыԥх аасҭа, аха урҭ ирныз агәазыҳәарақәа зегьы нагӡан. Я просила у Дедушки Мороза лазики, военный костюм. Мне понравилось. Здравствуй, ёлочка лесная, серебристая, густая, ты под солнышком росла и на праздник к нам пришла. Аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи рахь зҳамҭақәа згарц инеиуаз ахәыҷқәа ашықәс ҿыц иазкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ҽаанбзиала хәыҷи дуи, ҽаанбзиала ҵәиуа, ҽаанбзиала адгьыл иқәу, ажәҩан иалоу иԥыруа. Иахьа ахәыҷқәа аҳамҭақәа рнапаҿы рыҭара алыршахеит урҭ ргәазыҳәарақәа рынагӡара зхахьы изгаз ауаа ирыбзоураны. Дара иаадырԥшыз агәыразра иалҵшәаны аныҳәа лаша аламҭалаз ахәыҷқәа рысалам шәҟәқәа ҭакда иаанымхеит. 220-ҩык ахәыҷқәа ацхыраара раҳҭахьеит, урҭ рахьынтә 100-ҩык иахьа ироуеит аҳамҭақәа. Урҭ ахәыҷқәа 13 шықәса рхыҵаанӡа иалаҳхит, избан акәзар, иаҳа иқәыԥшқоуп, макьана аҵаа бабаду дхарҵоит. Рышәҩыкгьы ара иҟалаӡом, избан акәзар, иаҳараӡак згәабзиара уашәшәыроу, уи аҩны изыԥшызаауеит аҵаа бабаду. Иахьа зегь рахь анеира ҳахьымӡаргьы, ашықәс ҿыцынӡа зегьы аҵаа бабаду дырҭаауеит, аҳамҭақәа иззыԥшу рызнааигоит. Даара активла рхы аладырхәит ауааԥсырагьы, насгьы ахеилакқәагьы. Урҭ ахеилак «Премиум», адәқьан «Харзаман», «Флагман», Афонтәи аҳаԥы, «Система», амобилтә еимадара «А-Мобаил». Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, сгәы иаанагоит, абас есышықәса активла рхы аладырхәып, ацхыраара ҳарҭалап ҳәа. Иара убас иахьа гәыԥҩык ахәыҷқәа аҳамҭақәа роуаанӡа ирыман алшара Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы уи анапхгара ахәыҷқәа ирырҭаз абилеҭқәа рыла аныҳәатә спектакль ахәаԥшра. Амра Зарандиаԥҳа, Давид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.